Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Bapak Ibu jamaah maghrib dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahun 2023 tidak lama lagi akan meninggalkan kita. De'na mitta nasalaiki, ini sudah bulan terakhir di tahun 2023. Dan kita akan memasuki tahun 2024. Artinya apa? Tahun baru selalu berganti dari menit, jam, bulan, tahun ke tahun. Dan pada akhirnya setiap jiwa manusia pasti akan menemukan titik akhir. Apa itu? Al-maut, kematian. Jadi accappurenna tuo-tuongetta, Bapak Ibu, melo manekki mate. Besok atau lusa, magatti toi, cinampe-cinampe toi, yarega metta-mettana, pasti kita mati. Dan tidak menutup kemungkinan 2023 sebelum berakhir, wedding jaji lalenna masige engka narewe pamasena. Wedding jaji ibu-ibu yolo, wedding to jaji bapak-bapak yolo. Tidak menutup kemungkinan ustaz e yolo nappa idi. Tapi ko engka kessinna pada idi na yolo. Ustaz e monripi. Ya. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, tidak ada artinya tahun baru apabila iman kita tidak diperbaharui. Karena nilai manusia tergantung imannya. Teppe'ta pi tu nala ukkuru Puang Allah Ta'ala. Degaga naukkuru laing. Iye. Amaigangenna waramparatta, yakko tennia teppe' ti'i, degaga asalamakeng. Tanrena jabatatta, ko tennia teppe' ti'i, jabatan kita akan membawa celaka. Dan celakanya itu bukan cuma di akhirat. Okko mopi lino macilaka memang. Itulah sebabnya seorang ulama, Jalaluddin Rumi, mengatakan, kebahagiaan di akhirat dimulai dari kebahagiaan dunia. Jadi, ko engka to masessa ko lino, pasti masessa ko akhirat. Ya, itu. Mungkin kita biasa mendengarkan satu pandangan secara zahir, makkeda iyaro matu ko, aga senna iyaro tauwe engka manyameng ko lino, masessa ko akhirat. Engka to tau masessa ko lino, manyameng ko akhirat. Engka to tau manyameng lino, manyameng akhirat. Engka to tau masessa memenni lino, masessa to akhirat. Tapi akko menurut pattarona to panritata pattasawupu'e, de'gaga asalamakenna tauwe ri akhirat ko de memenna nasalama ko lino. Kenapa? Gambaran akhirat adalah dunia. Ya. Dilanjutkan oleh seorang ulama sufi, ya, yang dikenal sebagai muhaddis di kota Makkah, namanya Syekh Alawi Al-Maliki. Dia mengatakan, bagaimana mungkin engkau merasakan kebahagiaan di akhirat yang kekal, sedangkan di dunia saja yang tidak kekal kamu tidak bisa merasakan kebahagiaan? Upakkulingi paimeng. Bagaimana mungkin engkau bisa merasakan kebahagiaan di akhirat yang kekal? Okko mopi lino yang sebentar saja kamu tidak bisa merasakan kebahagiaan. Tentu, yekko melo iranna-ranna ye seddie ada-ada, Bapak Ibu dirahmati Allah, malamung na malise. Iya, artinya apa? Engkaki tu ri lebo'na iye lino, Pak. dunia ini adalah gambaran akhirat. Bahkan dikatakan jembatanna akhirat lino. Jadi gambaran kebahagiaan akhirat dimulai dari dunia, Bapak Ibu dirahmati Allah. Bu, Bu, manyameng mo pappeneddita ko lino? Ha? Akko masessa memanni pappeneddita ko lino e, gambara masessaki ko akhirat. Ha? Pak, biasa ki nanoko beneta. Ibu-ibu manessa meni, napomeni makkeda biasa. Mage alena tinnoko ilakkainna. Iya. Iya ko engka baene tinnoko ilakkainna. Lakkai de namanyameng pappeneddinna, dijamin matu ko esso ri monri de gaga matu bidadari nalolong, apa ko mopi lino na de namemang nanisseng rasakan jannati. Na iya bolaku surugaku, magai memulai surga di akhirat. Ini penting. Ya. Nasaba kita kadang salah paham. Kadang kita mengukur kebahagiaan itu tergantung dari harta. Maka dia riasengnge kebahagiaan tergantung waramparang. Tidak, Pak. Betapa banyak orang mega waramparanna, na de nengka namanyameng. Betul tidak? Iye, mega to mega waramparanna de nengka namanyameng. Engka anggotaku ko Kalimantan, Pak, mobil mewah banyak. Kerjanya apa? Kontrak, kontrakkan mobil. Yero otona ro napassewang. Jadi kadang keluar mobil Alphard, mobil Mercy apa itu, keluar dua, masuk tiga, keluar tiga, masuk empat, keluar lima, masuk. Itu setiap hari de nengka natenna pappeneddinna. Pak, iya nassu otona, de toga nataggala, de toga natattumpu, de toga nabalu i tauwe, de toga nabalu napa-napa cicilkang, de toga nalariangi. Makkomiro setiap hari napikkiriki, Pak, esso wenni. Lettu mate. De nengka namanyameng. Jadi bangsana iye, iyana yaseng mati penasaran. Apa magi depa nengka nakkenyamengiwi waramparanna lettu mate, tipusingmi bawang. Padahal mega waramparanna, Bapak Ibu dirahmati Allah. Akko meloki mita tau bahagia, alena Pung Aji yoloku, ini orang bahagia. Karena setiap sore saya lihat di warung kopi dekat rumah. Selalu tersenyum dengan teman-teman, cerita tentang bagaimana masa depan dunia akhirat, itu orang bahagia. Itu gambaran insya Allah bahagia di akhirat. Amin. Ya, itu Bapak Ibu. Engka to tu tau, naseng ko tittama te ko kafe, nasengi mabela pole Puang Allah Ta'ala. Belum tentu, Pak. Belum tentu. Engka to tau ye natittama te masigi e naseng pasti tama suruga ye. Belum tentu juga. Ya, apa engka tau timonro ni masigi e mappammula subuh lettu tette 9, lettu tette 10 ele, terri ti melo doang. Nasengai, iya tonga nalise suruga, ternyata iya minonro masigi e melo doang mega ladde inrenna. Engkai adira managi ku bolana, timonro ni, "Puang, depa kasi nalunas, Puang, kani panagi." Nah, itu. Jadi belum tentu. Ya, Bapak Ibu dirahmati Allah, ya. Orang duduk-duduk di kafe, itu bisa saja mereka berzikir, bercerita tentang maslahat ummah. Nah, itu. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah, jangan kita menjustifikasi keselamatan seseorang dengan pandangan lahiriah kita. De nawedding ipattentu onrong asalamakenna tauwe nasaba pakkita lahereng. Apa nigi-nigi tu pakkegunai pakkita laherenna, naitai padanna rupa tau lise ranaka, majeppunna iyatu tauwe engka memanni tanra-tanra ranaka ri watakkalena. Jadi jangan, Pak. Kenapa? Karena itu namanya prasangka buruk. Suuzzan namanya dalam bahasa agama. Bapak Ibu dirahmati Allah. Bagaimana memperbaharui iman? Makkutanai sahaba'e, ri wettu makkedana Nabitta, "Jaddidu imanakum." Perbaharuilah imanmu. Pakabarungngi teppe'mu. Qila ya Rasulullah, makkutanai sahaba'e, "Pekki carana iperbaharui teppe'e surona Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Pamegangngi massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, zikir yang paling afdal yaitu la ilaha illallah. Makanya ro, alhamdulillah, masigitta de nengka na alpa ero setiap malam Jumat zikir. Accueki ero, Pak. Kenapa? Yang membedakan orang yang beriman dengan tidak beriman tergantung zikirnya. Makanya Nabitta, "Masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit." Na iya pallaisengngi Perbedaan antara orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir, kamatsalil hayyi wal mayyiti, pappadai allaisenna tau tuoe nennia to matewe. Jadi ko engka tau, Pak, de nengka nasikkiri, de nengka naringgarari Puang Allah Ta'ala, itu sama dengan orang mati yang masih ada nyawa di dalam tubuhnya. Nah, itu. Tapi iya to massikkiri e, iyanatu tau tuo tongeng-tongeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbaharui iman kita dengan memperbanyak membaca la ilaha illallah. Ini konsep yang pertama untuk bahagia, Pak. Yako natujuki paccoba, la ilaha illallah, de'gaga mabbere paccoba ri lainna Puang Allah Ta'ala. Natujuki pappenyameng, la ilaha illallah, de'gaga mabbere pappenyameng ri lainna Puang Allah Ta'ala. Nakennaki lasa, de'gaga mabbere lasa illallah, ri lainna Puang Allah Ta'ala. Natujuki sussa, de'gaga mabbere sussa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Magai sininna rupa tauwe pa engka elona, naekia de'gaga ullena narekko de' nasituru elo ullena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nato tu makkada, la haula wala quwata illa billah. Ya, magai nasaba idi rupa tauwe pa engka elota, Puang Allah Ta'ala engka to elona. Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yurid. Iya engka eloku, idi engka elota, tapi elo ullena Allah Ta'ala kajajiang. Itu makna daripada memperbaharui iman dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi pamegai ro, Pak. Ucapan la ilaha illallah bila kalamihi, bukan hanya ada di dalam perkataan, tennia ada-ada bawang. Tapi makna la ilaha illallah mampu membenarkan dengan hati. Pegana, yakko makkadaki la ilaha illallah, dena tu gaga sussa. Dena gaga sussa. Jadi hakikinna la ilaha illallah tidak ada sussa. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. De gaga kesedihan, de gaga kesusahan orang-orang yang menjadikan la ilaha illallah sebagai bentengnya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La ilaha illallah hisni," na iya la ilaha illallah bentengku, "man dakhala hisni," nigi-nigi tau memasuki bentengku, fa amina minhu, salama ni tu tauwe, aman ni tu tauwe, bahagia ni tu tauwe. Itulah makna dari la ilaha illallah. Jeko yulle ni pabbolai la ilaha illallah. Rukun Islam yang pertama, dena essa asellengenna tasseddi rupa tau, namo wekka sisebbu cuku roko. Naekia de nakkasse kalimat la ilaha illallah ri lalenna atinna, maka tidak ada amal yang diterima. Kenapa? Karena la ilaha illallah ini adalah jaddidu imanakum, alat atau mediasi untuk memperbaharui iman. Itu yang pertama, Bapak Ibu. Yang kedua, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun ma'allah." Nasseriko tu mennang sibawa Puang Allah Ta'ala. Kun ma'allah, sibawa laloko Puang Allah Ta'ala. Fa illam takun ma'allah, yekko de muissengngi carana sibawa Puang Allah Ta'ala, de muissengngi carana, pekkoi carana muasseddi Puang Allah Ta'ala, pekke carana naweddikko sibollong-pollong Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya engkau wahdatul wujud, massewwa sibawa Puang Allah Ta'ala? Makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun ma'a man ma'allah," sibawako tau sibawai Puang Allah Ta'ala. Nah, itu konsep, Pak. Yekko de muissengngi sibawa Puang Allah Ta'ala, sibawako tau sibawai Puang Allah Ta'ala. Apa maknanya? Yekko de muissengngi pekke caramu sibawa Puang Allah Ta'ala, atinulu bawana lao pengajian ko Masjid Calaccu. Sibawako tu Puang Allah Ta'ala. Atinuluki mengikuti pengajian, atinuluki mabbaca Akorang, atinuluki massikkiri, atinuluki mengkalinga pangaja madeceng pole ri Akorangnge nennia haddese'e. Iyanaro maknana kun ma'allah. Nasseriko tu sibawa Puang Allah Ta'ala ko meloko salama. Fa illam takun ma'allah, yekko de muissengngi pekki carana sibawa Puang Allah Ta'ala, takun ma'a man ma'allah, sibawako tau engkae sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu konsep, inilah juga yang dijadikan dasar oleh ulama kita sebagai dasar tawassul. Pekki carana nato mareppe ri tau engkae missengngi nennia pahangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aga sambunganna ro haddese'na Nabitta, makkeda Nabitta, fa innahu yasiluka ilallah, iyenaro rahasiana yekko melokko masseddi sibawa Puang Allah Ta'ala. Nah, ini konsep, Bapak Ibu. Degaga tau salama ri lebo'na lino narekko dena sibawa Puang Allah Ta'ala. Tega tanra-tanranna to sibawai Puang Allah Ta'ala, tidak ada hati yang kotor. Tidak ada prasangka buruk. De napoji murusu'i jana tauwe. Itu sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau, loki mite ukuranna makkada sibawai ga Puang Allah Ta'ala yarega na de, gampang. Pertama, yekko engka tau tinapoji caritai jana tauwe, dijamin de nasibawa Puang Allah Ta'ala. Yekko engka tau tinapoji maccai-cai, napoji aga senna emosi, itu tanda de nasibawa Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai, biasa ro nelong-elong ananakta, makkeda, "La taghdab walakal jannah." Aja mutuli macai, sibawa ko tu Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka to tuli macai, de nasibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi gampang ukurannya. Yekko engka bene tuli mannoko, mabele Puang Allah Ta'ala. Itu ukuran, Pak. Ya. Bagaimana caranya agar dena mabela pole ri Puang Allah Ta'ala? Abbeneki paimeng. Insya Allah mareppe ko Puang Allah Ta'ala matu itu. Itu konsep. Jadi jamaah dirahmati Allah. Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Ya, ukuran bersama dengan Allah gampang. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Yekko engka tau mapaccing atinna, iyanatu tau salama sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi yekko engka tau, "Wa qad khaba man dassaha," dena mapaccing atinna, tau macilaka, dena sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu ukuran, Pak. Ciri orang yang hatinya bersih, dena puji macai, dena puji manoko-noko. Ketika ditimpa musibah, dia kembalikan kepada Allah. "Hada mir Rabbi," pole koi Puang Allah Ta'ala yewe paccobae. Yekko natubu pappenyameng, "Hada min fadli Rabbi," pappejameng pole ri Puang Allah Ta'ala ye. Selesai urusan, Pak. Apa iya mitu namasussa pappeneddingnge, kalau kita tidak mampu menyerahkan kepada Allah setiap masalah yang Allah berikan. Itu, Pak. Magai elota melo kajajiang, padahal engka Puang Allah Ta'ala yang mengatur. Contoh, sekarang kan kita memasuki musim politik. Pada engka maneng tu dukungatta to. Engka maneng melo ipile. Engka maneng pura ipajjeppe balihona. Alhamdulillah, mappammula suduk kota, dari perbatasan Ulugalung sampai perbatasan apa namanya, Simpange. Itu semua sudah berjejeran gambar-gambar yang penuh dengan janji. Kemana ni janji koro? Loni nabangungi lalengnge. Kemana ni? Majjeppe. De yulle baca manengngi, Pak, ko to labe. Pattu renna otoe ko loki leppa baca maneng iyaro balihoe ko wirinna lalengnge. Saking egana to majjanci, Pak. Engka maneng dukunganta. Tapi memaksakan keinginan dengan berbagai cara, itu tanda teddengngi Puang Allah Ta'ala ta. Dan betapa banyak orang merasa dirinya bersama Allah, tapi dia jauh dari Allah. Ini bahaya, Pak. Itulah yang disebut di dalam kitab Al-Hikam, karya Syekh Athaillah As-Sakandari, betapa banyak orang melaksanakan amal akhirat, lino mi nalolongeng. Dan betapa banyak orang yang melaksanakan amalan dunia, akhirat nalolongeng. Ini ada konsepnya, Pak. Masana ne aro? De napasang, napasang balihona kiri kanan, ya kan? Pada melo manekki agar kita punya calon, kita punya keluarga, kita punya dukungan, kita punya andalan terpilih jadi DPRK, jadi bupati, apa, jadi presiden. Coba mite riolo, Pak. Waktunna 5 tahun yang lalu, ya, 4 tahun lebih yang lalu, pemilihan presiden antara Jokowi dengan Prabowo. Sisenna masseddiwi Prabowo sibawa Jokowi, aga senna, masessa maneng, bingung dibawa. Iya. Padahal alena pura sianre-anre, sicarita ja, ya. Ya. Iya makkokkoe kan, hera siki mitai makkokkoe kan. Itulah pilihan Allah. Pilihan Allah. Ya, makanya tenasa majaya tu Jokowi makkoe, makkoe, nengka majana Puang Allah Ta'ala pilih. Makana manipu ni maga, amissengangi manipu, lebbi pegana tipummu, nasaba dena mapaccing atimmu, tidak bisa menerima kenyataan yang Allah berikan. Betul tidak? Itu konsep, Pak. Jadi, iyaro atitta perlu ipaccingi, Pak. Ciri hati yang bersih bisa menerima ketetapan Tuhan. Alladzi qaddara fahada. Puang Allah Ta'ala pattentui lalenna seddie agaga, fahada, Puang Allah Ta'ala to pattentui laleng-lalenna sehingga lettui seddie agaga. Bettuanna de gaga iyatu kajajia kecuali elo ullena Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu konsep akidah. Ya, kalau kita tenang mesti begitu, Pak. Ya, mesti begitu. Betapa banyak orang karena tidak bisa menerima kenyataan, nabalu'ni dare'na, nabalu'ni aga sennai bolana, napasang-pasangranni puttama maneng. Untuk apa? Untuk jadi caleg. Ya. Itu Habibie orang hebat. Magai bessi napaluttu. Tapi lebih hebat pi caleg, Pak. Tania bessi napaluttu, namo dare, galung, aga bola napaluttu maneng. Itu lebih hebat lah itu caleg sekarang, Pak. Untuk apa? Untuk mengejar keinginan syahwatnya. Ya. Padahal itu adalah sesuatu yang tidak menjamin kebahagiaan. Tapi apa yang terjadi di situ disinggung dalam Al-Quran. "Wa tafakhurum bainakum wa takasurum fil amwali wal aulad." Manusia itu telah tertipu. Kenapa? Dia berbantah-bantah, dia bersaing-saing untuk apa? "Wa tafakhurum bainakum wa takasurum fil amwal," untuk dilihat, "Itako ke jabatakku, itako ke pangkakku, itako mega warang paraku, lo usogo maneng," dan lain sebagainya. Itulah manusia tertipu. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur." Maka dia Puang Allah Ta'ala pahangi, tau ditipu maneng ko lino yatu, Bapak Ibu dirahmati Allah. Makanya kalau ki mitai tanda-tanda orang ditipu di dunia ini, aya maneng ro engka wirinna, laleng engka balihona to ditipu maneng ko lino yatu. Tapi lebih pi ditipunna, yatu tau massasai gara-gara pilihan itu. Wah, alena nalo kepasangi nassasai, nassasai. Dia nanasai, essoanni nurusu, dia nalo massempajang. Makanya kosong lise'na masigi'e, iya pa namega matu, iya ko makkampanye ni tauwe melo bagi-bagi golla, bagi-bagi lipa, makkada maddeppungekki, mau bagi-bagi gula, mega si maddeppungeng. Padahal ko massempajang makurang. Kenapa? Karena kita semua ini sedang tertipu oleh dunia, dan orang yang tertipu oleh dunia, ciri-ciri hatinya tertutup. Orang yang hatinya tertutup, otomatis tidak ada kebahagiaan. Kalau dia tidak bahagia, otomatis di akhirat pasti tidak bahagia, Pak. Itu konsep. Makkeda Nabitta, "Lan tarji'al ayyamul lati madat." Na iya wattue degaga wedding mulangi namo seddi detik. Tidak bisa diulang satu detik. Makanya apa yang berlalu, apa yang kita rasakan, apa yang kita nikmati, iyanaro tapunyameng, Pak. Nasaba iyamitu baya punnai. Iyamitu ya punnai. Iyaro baja sangadi tenedi punna. Tidak ada yang menjamin kita masih sehat besok. Tidak ada yang menjamin kita masih hidup besok. Maka malam ini kita nikmati setiap menghirup napas, kita mengucapkan la ilaha illallah, keluarnya napas kita mengucapkan Muhammadur Rasulullah. Begitu ajaran ulama kita. Artinya apa? De'gaga seddi detik massu pole ri nappasetta nennia muttama ri lalenna nappisetta, kecuali hanya menyebut kekuasaan Allah dan menyebut salawat kepada Nabi, dan itulah kunci kebahagiaan. Tidak ada yang lain, Pak. Tidak ada yang lain. Iya. Makkadaki, iya kongkana bene bahagiaki, degaga iya tu. Mega to pura mabbene fadi masessa pappineddinna, Pak. Aro macawa-cawa bapak e, mage masessa maneng. Nah, itu, Pak. Naseng ko pura naseng melli bola, manyamani sisenna pura melli bola, natambai BTN. Dena metta maccicil si melli tana, dena metta tappa matei. Massasa anakna ni monri. Iyaro tanae nassasai. Itu. Di mana letak kebahagiaan itu? Apakah pada tanah yang banyak, harta yang banyak, jabatan yang tinggi? Jangankan jabatan tinggi, kepala desa bawang mega dena tenna, Pak. Pangka kepala desa mellini televisi, makessing televisinna. Nataro lalenna kamara'na, full AC. Iyana nonton TV, jantung attoi. Magai nasaba engka korupsinna. Siko nengka naita berita korupsi, alena tasseleng-seleng. Makanya iya naita televisi tasseleng, iya naita televisi tasseleng. Gangkana mate gara-gara televisinna. Nah, itu, Pak. Kenapa? Karena tidak ada kebahagiaan pada harta, Pak. Tidak ada kebahagiaan pada pangkat dan jabatan. Andainya kebahagiaan ada pada harta, tidak menderita Qarun sampai meninggal dunia. Andainya kebahagiaan ada pangkat jabatan, tidak ada mengalahkan bagaimana pangkat jabatan Fir'aun, laknatullah alaih, yang kerajaannya mampu menguasai sepertiga dunia. Depa gaga presiden sepertiga dunia yang ditundukkan kecuali pemerintahan Fir'aun, Bapak Ibu dirahmati Allah. Tidak ada kebahagiaan di situ. Tegi monro kebahagiaangnge, okkoi lalenna teppe'e. Narekko engka teppe'ta ri lalenna atitta, massiddini atae sibawa Puangnge, iyanaro nakkada kun ma'allah, sibawa ko Puang Allah Ta'ala, iyatu ba kunci untuk bahagia. Yakko de muissengngi carana sibawa Puang Allah Ta'ala, takun ma'a man ma'allah, sibawa koto engkae sibawa Puang Allah Ta'ala. Artinya banyak-banyak dekat dengan ulama. Ya, apa engka to je tau de metto namelo mengkalinga ceramah. De namelo, de namelo. Nappai matu menre panitia makkada ada ceramah sebentar, pappana ko paku natudangi lari masuk le masigie. De namanyampa peneddinna. Tapi mega napa naseng kata muku kanuku kanuku. Itu tanda-tanda itu, Pak. Tanda-tanda tidak bahagia. Ya. Makanya definisi dosa itu adalah susah. Nah, itu yang saya bahas kemarin dalam program Damai Indonesiaku TV One itu Sabtu Minggu akhir pekan saya di Jakarta, Pak, mengisi Damai Indonesiaku. Nah, itu saya bahas. Saya katakan apa itu dosa? Jawabannya simpel, dosa itu susah. Apa itu pahala? Pahala itu nikmat. Jadi, yakko loki misseng yasengnge dosa, sussa. Yakko engka to mega sussana, berarti mega dosana. Yakko engka ko lalenna masigie ti masessa pappeneddinna, itu tanda mega dosana, itu manessa. Tudang-tudang ko pasae. Nengka tau tuli mause, de nengka namanyameng tinite tau ti maja pappeneddinna, iya tarala balude te naseng kasi tu tarala si, kasi tu manusi. Tanda-tanda itu to mega dosana itu, de nengka namanyameng pappeneddinna. Yakko engka to ti masussa, mega dosana. Itu konsep, Pak. Attama masigie siselle uttuna tettong. Pura si kiri kanan, kiri kanan. De natennang tuna masigie, mega dosana. Yakko engka tau tu de natennang to mega dosana, itu konsep, Pak. Tapi yasengnge pahala nyameng. Pade mega pahalata, pade manyameng pappenedditta. Yakko engka to massempajang na de namanyameng pappeneddinna, berarti sempajanna de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Itu konsep, Pak. Iyanatu nakkada, "Fawailul lil musallin." Macilaka to massempajangnge. Vega, "Alladzina hum an salatihim sahun." Orang yang lalai dalam salat. Apa itu lalai dalam salat? Syekh Athaillah As-Sakandari mengatakan, bukan hanya terlambat waktu salatnya, tapi mereka tidak mampu merasakan kehadiran Tuhan di dalam salatnya, itu tanda kelalaian dalam salat. Massempajang de je nahadere Puang Allah Ta'ala. Massempajang ti maccai-cai, massempajang inrenna ninggarang, massempajang benena ninggarang, massempajang balu-baluna ninggarang, itu tandanya de nalettu sempajang. Itulah tadi yang saya maksud. Engka tu tau amala lino najama, akhirat nalolongeng. Engka tu tau amala akhirat najama, lino nalolongeng. Bukan saya mengatakan, Syekh Athaillah As-Sakandari dalam kitab Al-Hikam. Engka tu tau, Pak, lino najama, akhirat nalolongeng. Pegero, mabbalu motoro, pappada alena Fung Haji Masse. Ya. Niatnya menjual motor, de'gaga akkatta, mamuare tarala motoroe, maega dalle, ipake malli waju-waju, ipake lo massempajang. Yassumbangang ko masigi Callaccu agar masjid Callaccu cepat selesai. Insya Allah, iye kelihatannya amala lino najama, apa mabbalu motoromi. Tapi bisa saja outputnya akhirat nalolongeng. Itu konsep, Pak. Tapi engka tau amala akhirat na najama, lino mi nalolongeng. Pega contona, nallinga waju ustaz e. Napakeni ustaz e mappassempajang. Nakabbisi anggotana, ita gere ero wajunna ustaz e, makessing moga mita, naseng makessing. Iya mellinga iyaro ko Jakarta gratis. Iya marengi. Nah, itu akhirat najama tapi lino nalolongeng, mage timelo yaseng. Itu konsep, Pak. Jadi hati-hati. Terutama di ustaz e. Apa itu ustaz e? Rata-rata itu, Pak, mega tama ranaka. Apa magai? Akorangi metto makkada, "Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallah." Yakko engka to timacca paui na de napegau'i, dosa maraja tawana, ranaka tawana. Menne niga macca paui na de napegau'i? Iyanatu ustaz e mega. Makanya di ustaz e hati-hati ki, Pak. Ya, banyak istighfar. Ya, nangka ustaz mega caramana na makuras istighfarna, mega caramana na makuras sempajang sunnana, mega caramana na makurang aga senna sempajang tahajudna, tanda-tanda itu ustaz e lise ranaka. Magai mega bicarana na gau'na. Itu konsep, Pak. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, deso kada ustaz yang hadir di sini, ustaz saliweng. Ya, yang di luar-luar tidak ada di dalam masjid ini. Kan masjid, insya Allah tenang maneng, bisa surga maneng. Amin. Nah, insya Allah. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, amala lino najama, akhirat nalolongeng. Amala lino najama, akhirat nalolongeng, amala akhirat najama, lino nalolongeng. Ini banyak sekali terjadi di tengah-tengah kita, Pak. Banyak sekali. Apa pengaruhnya? Niat. Iyanatu nakkada kitta'na to panritata, sininna kitta marajae yang terdapat di dalam kitab Kutubut Tis'ah, Kutubus Sittah, semua kitab, pasti pembuka kitab itu dia mengutip hadis Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat," sininna amalae taggattungngi ri nia'e. Kenapa? Karena degaga lettu ri Puang Allah Ta'ala narekko nia'na memetto masalah. Ko nia'na metto masalah, de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Contoh, Pak. Ustaz e dua undangan ceramah. Seddi undangan ceramah pengajian rutin malam Jumat mesti Calaccu. Seddi undangan ceramah tabligh akbar tahun baru. Niga mobbi? Pak Bupati. Tappa nasalai bawang Masjid Calaccu. Apa nisseng makkada Pak Bupati koro, itu tanda-tanda ustaz lise ranaka, Pak. Kenapa? Niat sudah masalah. Manessa makkada tenniana ceramah nakkatai, tapi lise ampello'na nalellung. Nah, itu konsep, Pak. Nah, ini juga yang banyak membuat kita dilema, ustaz-ustaz sekarang, Pak. Mega ustaz sisala-sala. Ya, saya juga heran itu, Pak. Alena sicarita-carita, ya. Ada kapling-kapling jadwal, kapling masjid, banyak begitu, Pak. Nah, saja mana renaseng ustaz, naseng makkue, makkue, magatosi ni ko murusu ijana tauwe. Ini banyak terjadi, Pak. Jana padanna ustaz tinaurusu. Iya, ko engka ustaz, Pak, sisala, itu jarang ustaz sisala perbedaan pendapat. Jarang. Yang banyak itu perbedaan pendapatan. Itu mega sisala ustaz, Pak. Perbedaan pendapatan. Iya, ko perbedaan pendapat, gampang itu loko kunnu, demo kunnu itu masih bisa diatur. Tapi ko pendapatan sisala, ini tu namega ti sicarita, sicarita monri. Tapi kalau ustaz kita di Sengkang aman semua, Pak. Tidak ada begitu. Ustaz-ustaz di luar. Ini ustaz-ustaz begini disinggung dalam Al-Quran. Kamasalil himari yahmilu asfara. Pappadami olokolo iya turu ri ettiki tak ko lekke'na. Bettuanna penno otakna paddissengeng, naekia lise'na ranaka. Kenapa? Kosong dengan amal kebaikan, de gaga kesucian hati napunnai, sehingga de gaga asalamakeng. Qad aflaha man zakkaha, de gaga lalenna asalamakengnge kecuali kebersihan hati. Masuk ni, kita buat kita harus. Berapa menit lagi? 1 menit lagi katanya. Bapak Ibu, kita simpulkan. Ya. Pak Tony, selesai. Kesimpulannya, ko meloki salama, paccingi atitta. Idi, Bu, aja tapeddiri atitta, aja tapoji carita jana tauwe. Bapak-bapak, paccingi atitta, aja taita majai tauwe. Yekko taita makessing tauwe, ucap alhamdulillah, mudah-mudahan yaccueri. Yekko ite maja tauwe, ello doangeng, e Puang, tapassalamai kasi, tawerengi laleng toba, tawerengi laleng madeceng, tapattuju ri amala madecengnge. De gaga benci lalenna atitta, salamani lino lettu ahera. Hadanallahu wa iyyakum, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.